Sialda Kanchenjunga Express Malkhongbai Marajijak Malkhong Kholok West Bengali Rangapaniyago Dadak Sidak Thudelepari Patibongo Kabangma Borokni Langma Arikha Dei Kabangma Borokni Shakbo Dukhu Manbaikha Tabok Patibong Thaini Borok Tiklaijak Tongo Kholojagui Tongo Tren Bisingo Tongairongno Abaikino Tripura Hasteni Bukhaktibo Haste Habani Bukhakti Tripura Bawoni Tangfangrongno Tagi Mongrika Patibong Thayo Thangai Patibong Jere Nanjani Abri Logoge Shaknaini Joto Barda Haste Habang Narani Kokbo Shaka Asok Simia Jerok Patibong Thayo Thika Borokno Khok Dei Rasta Eba Lekhe Rangrani Pagibo Kok Kazarka Moncheokra Lahar Patibong Shak Dukumonno Dakti Khosawoi Shakham Nago Langrani Tabuk Jotonishe Koton Naharmong Obahina Kokshaka Shiliguruni BJP-ni MLA Shankar Ghosh Abri Logogi Lahar Patibong Kitingi Koknoma Thorabiskanka Khukhenka Yaksu Police Super Abhishek Rai अभी तक 25 to 30 nearly, but the injuries are not fatal. We have already rescued them with their luggages. एवं एखाने हम लोग लोकल का एम्बुलेंस भी हम लोग अरेंज कर चुके हैं, ठीक है। वो जो पैसेंजर्स है हम लोग उन लोगों को बाहर निकाल के एक यहाँ पे एक मदरसा में कैंप भी सेटअप किया है, वहाँ पे लेके जा रहे हैं और वहाँ से फिर आगे बस लेके इंजरी तक। सर कैसे हुआ था सर इंसिडेंट, कैसे हुआ था? इंसिडेंट पीछे से मालगाड़ी आके ये कांचनजंगा जो एक्सप्रेस है, मालदा कांचनजंगा एक्सप्रेस है, इसको पीछे से पॉल्यूशन हो गया, ठीक है। और उसके बाद भी ये इंसिडेंट हुआ है। सर आपका सर मैं एडिशनल एसपी काशियान दार्जिलिंग। और आपका नाम सर? अभिषेक। প্রথমত ইতিমধ্যে আমাদের মাননীয় সাংসদ রাজু বিস্তা মহাশয় দুর্ঘটনাস্থলে পৌঁছে গিয়েছেন। আমাদের দুই বিধায়ক আনন্দময় মর্বন এবং যেখানে ঘটনা ঘটেছে দুর্গা মুর্মু সেখানে পৌঁছেছেন। এর সাথে সাথে এনবিআরএফ থেকে শুরু করে রেলওয়ে প্রশাসন, স্থানীয় মানুষ এই মুহূর্তে উদ্ধার কার্যের সঙ্গে যুক্ত রয়েছে। ফলে এই মুহূর্তে আমাদের প্রাথমিকতা হচ্ছে যে দুর্ঘটনা ঘটেছে, যেখানে যারা আহত হয়েছেন বা যারা মারা গিয়েছেন তাদেরকে দ্রুত স্থানান্তরকরণ করা এবং অপেক্ষা করা। এই পুরো ঘটনাটি নিশ্চিতভাবে রেলওয়ে কর্তৃপক্ষ খতিয়ে দেখবে এবং তার সাথে ইতিমধ্যে রেলের থেকে হেল্পলাইন নাম্বার প্রোভাইড করা হয়েছে। আমরা চাইব যে এই সময় সাধারণভাবে কর্তৃপক্ষকে সহযোগিতা করা, বিশেষ করে যারা আহত হয়েছেন তাদেরকে দ্রুত স্থানান্তর করার জন্য।